Awenochi Vanessa yam'ele pa un bon comienso di 2025 y aki nos ta bay recorda, nos ta bay convivi, nos ta bay celebra bida. Awe ta un anochi di trologia, manera nos ta bisa musica, canto y baile. E anochi aki a cuminsa cu e idea pa duna trio Los Arubeños tres persona na bida autentico for di ora nan a nace, tres persona den persona di Rey Lampe, Katij Werleman y tambe Mario Cruz, cu mi ta bisa ta un di e poco trionan na bida ainda y nan ta continua pa haci esaki. Fundá manera bisa lanta for di un coro di Santa Cruz y aki nan ta forma un trio y pa decadanan seis shownan E hendenan aki a deleitá na diferente fiesta ku nan músika i nan tin nan propio seyo, manera nos ta bisa pasobra nan a graba diferente CD. I esei ta bunito di Los Arubeños tambe, ta bisa bo ku ken nan nan a kompetí. E hendenan aki a biaha, nan a bai afó, nan a hasi diferente, mi ta bisa e E aktuashonnan afó i tambe den e mesun Caribbean Hotel, La Grande Dame, e ka keda, mi ta bisa kla na 1959. Pues pa nos mira un un herensia kultural ku nos tin masha largo mes i esaki manera nos bisa nos ta papia di un pasado, presente, futuro, pero nos ta papia di hende di pasado aki ku laga nos bisa ta presente i den futuro tambe lo sigui. I ta p'esei nos ta agradesido di a dediká e anochi aki komo un homenahe Na trio Los Arubeños. Orgullosamente nos ta brinda bo ku nos guitarra, un serenata. Nos ta desea bo hopi felicidad den bo cumpleaños e dia di awe. Señor ka nase na 1930, bo por imagina bo, Leoncio, Marco Leoncito Maiky Cruz, a nase na 1930, a mira dos 70 aña di un siglo kaba i awor ta den 25. Anto e homber ki ta maracarero, I'm sorry, E maraca e ta toca, pero e homber ki ta dirigente di coro tambe, e homber ki ta den trio tambe el a forma, e homber ki ta cantante di dande. Kier decir tambe ta un baluarte na bida, mi ta bisa ainda yawenochi e ta den nos presencia aki pa nos dun'e un placa di reconocimiento tambe, manera nos ta haci cu e otronan tambe. Ta dies aña ku Lia bai laga nos na desèmber ei de 2014, ta dies aña ku el a fayesé, pero Hubert Lio Boy, un mucha hòmber ku a bini di Boneiru ku diesocho aña, ta yega aki, ta kana den Wilhelminastraat, ta tende músika, e ta mira, ta un kaminda ta hasi konosí ku un amigo, a bira amigo ku ta Juan Chavaya Lampe Padu. I einan nos tur sa e trio huntu ku Rufo Wever, kon bo ta mira un simbiosis di artistanan ta topa otro i huntu nan ta traha hopi, mi ta bisa kos i nos sa ku Lio por ehèmpel 1962 den nos ta kanta ku Maybelline ta kontinuá ku nan e ora aki, nan dos ta traha hopi huntu, pero e ideanan tambe huntu ku Fred Alexis. Dus na su honor avenochi mi ta bai hasi un un rekorido históriko pa su ku su bagahe kultural, pero nos ta yama el un testimonio gráfiko kaminda mi mester un via investigashon. Lillo Boy komo mucha na Aruba i kon el a krese bira direktor di Departamento di Kultura i semper tabata bisa pone e arubiano na altura di otro kultura pero siñ'é esun di dje tambe pa e tene esei. I Lillo un biaha mas ken mas mihó ku ta representá tur tres género di literatura ku ta prosa, poesia i tambe teatro. E 75 aña awor aki di Biblioteka Nashonal i ta p'esei tambe a rindi un honor pa pone un di su poemanan ariba glas aki denan pa eternis'é. Orguyosamente nos ta brinda.